رسول الله، محمد، يا حبيب الله، محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла вӀашагӀкхетар, Даьла салам долда вай. Моаршал да шуга, мехка эфире «Дина лерхӀам» яха передача. Тахан вай передаче шин даькъе хургья вай. Хьалхарча даькъа чухь бусалба наха лаьца хьехам бергба вай, шоллагӀча даькъа чухь оаш хьадайтта хаттараш белгалдоахаргда вай. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله، محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد. Вай мала хьалхарча даькъа чухь бусалба наха лаьца хьехам ба, тахан вайцига хьоашалгӀа венна ва Малгобекера юкъера маьждигера имам Батыр ИбрахӀим, Сайдаглаев ИбрахӀим. Цхьа вара Дала маьл хилда. ИбрахӀим, тахан Ӏа Даьла Элчанах лаьца, цунах лаьца хьехам белгалбаккха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Дала Адам пайхамар хьакхеллача хана, цул тӀехьагӀа дӀа адам дебалуш а, цул тӀехьагӀа адам дин тӀера дӀадоалаш а, дин тӀера адам дӀадала доладелча, Дала хӀара къаманга ший-ший пайхамар вайташ а, вай Элчан ӀотӀакхаччалца пайхамараш бахкийтаб Дала. Уж Дала мел бахкийтта болаш бола пайхамараш а, вай пайхамар бакъвеча санна, уж Дала бахкийтта болаш бола пайхамараш, уж Даьла пайхамараш хилара а, уж бакъве иман диллача сага декхар да. Нагахьа санна царна юкъера цхьа пайхамар цо бакъ ца вой саг иман дилла хулац. Элча волча Жабраил малейк диъ дена, Элчанга хаьттар цо, йоах: «أخبرني عن الإيمان», ва пайхамар, иман дувцал сона, иман дилла мича хана хул саг, аьнна, дувцал сона, аьлар цо. Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: «أن تؤمن بالله», Даьлага иман диллар да хьона. Даьлага иман диллар да хьона, аьлар цо. «وملائكته», Даьла малейкашка иман диллар да хьона. «وكتبه», Даьла жайнашка иман диллар да хьона. «ورسله», Дала мел бахкийтта болаш бола пайхамараш, уж пайхамараш хилар дог тешадар да хьона, аьлар цо пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «واليوم الآخر», къематди доагӀаргдолаш хилар дог тешадар да хьона, аьлар цо. Къематди доагӀаргдолаш хилар дог тешаде деза хьона саго. Из ма аьллинге хьай, Элчано жоп ма даллинге хьай, Жабраил малейко аьлар: «صدقت يا محمد», бакълув хьо, ва Мухьаммад, да из иштта. Уж хӀамаш дег чу доацаш вола саг иман дилла хулаш вац, уж хӀамаш дег чу долаш вола саг иман дилла хулаш ва. ТӀаккха Дала мел бахкийтта болаш бола пайхамараш, Адам пайхамар, цхьабола пайхамараш Дала хьабийцаб, цхьабола пайхамараш Дала хьа ца бувцаш битаб. Дала йоах Къуръан тӀа: «رسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك». Цхьаболаш бола пайхамараш оаха хьона дӀабийцаб, йоах Дала, цхьаболаш бола пайхамараш валлахӀи хьона дӀа а ца бувцаш битаб оаха, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа хьахьоахабаь болаш бола пайхамараш: Адам пайхамар, ИбрахӀим пайхамар, Нухь пайхамар, Лут пайхамар, Муса пайхамар, Ӏийса пайхамар, кхы болаш бола кхы пайхамараш, ШуӀайб пайхамар, уж пайхамараш Дала вайна Къуръан тӀа хьабийцаб. ТӀаккха уж пайхамараш, Дала вайна хьабийца болаш бола пайхамараш, Дала ца бувцаш бицараш а, Дала мел бахкийтта болаш бола пайхамараш а, уж Даьла бахкийтта пайхамараш болга цунах саго дог тешаде деза, иман дилла тӀаккха мара хулаш вац из. Из пайхамарашка иман диллар иманах цхьа дакъа да из. ТӀаккха берригаш пайхамараш Дала бахкийташ хилча, цхьабола пайхамараш безбаьб Дала вокх пайхамарел. ТӀаккха цу пайхамараша цар дийхаш дола хӀама фу хиннад аьлча, цар дена долаш дола хӀама, цар эрсий меттала аьлча, цар цель фу хиннай аьлча, нах нийсача наькъа тӀа боахаргболаш, наха нийса хӀама дӀахьехаш хиннаб уж. Нах шоаш нийсбеш хиннабац уж, цхьабакъда наха нийса хӀама дӀахьехаш хиннаб уж. Цхьабакъда саг нийсвар а, тувлавар а из АллахӀагара да. Дала ше тувлаваьр из нийслургвац, Дала ше нийсваьр из тувлалургвац. ТӀаккха цар хӀама дийхаш хиннабац уж нахагара. Е хӀама да тхона оаха шоана, е хӀама дӀакхайкадарах яхаш. ХӀана да Нухь пайхамаро йоах, عليه السلام: «ما أسألكم عليه من أجر», аз шугара хӀама дийхац аз, маьл бийхаш вац со шугара. «أبلغكم رسالات ربي», Дала сона тӀадилла долаш дола хӀама шуга дӀакхоачашде аьнна, Дала сога тӀадилла хӀама мара дац аз шуга дӀакхоачашдеш дар. «وأنا لكم ناصح أمين», тешаме волаш шоана хьехам бе вайта саг ва-кх со. Дала сона луш болаш бола маьл кхоана къематдийнахьа лургба-кх сона. ТӀаккха вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, шо нийсдеш вац со, шоана Дала сона тӀадилла долаш дола хӀама дӀакхайкадеш мара вац со, пайда беш вац со, е зе деш вац со, е нах нийсбеш вац со, нах нийсача наькъа тӀа боахаргболаш дола хӀама дахьаш мара вена вац со, яхад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу берригача пайхамарашца цхьаболаш бола пайхамараш безбаьб Дала вокх пайхамарашта тӀехьа. Дала йоах Къуръан тӀа: «تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس». Уж пайхамараш, йоах Дала, цхьаболаш бола пайхамараш вокхарна тӀехьа безбаьб оаха. ХӀара пайхамар ший-ший пайхамаралца веза, ший-ший хӀама денна везаваьв оаха. ИбрахӀим пайхамар Даьла доттагӀа хиннав, Дала цунца цхьана везаваьв кхыча пайхамарашта юкъе ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Муса пайхамар Дала юкъе оттадаь, малейк доацаш Дала духхьал Муса пайхамарца къамаьл деш хиннав АллахӀ. Дала иштта везаваьв из Муса пайхамар. Ӏийса пайхамар везаваьв Дала малейк дайта, цун наьна кергахь фу аьнна, Дала хьахила аьнна, Ӏийса пайхамар хьа а хилта, цӀенача синах хьа а хилта, Ӏийса пайхамар Дала везаваьв иштта. Вай элча везаваьв, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала кхыболаш болча пайхамарашта тӀехьа вай пайхамар везаваьв Дала. Вай пайхамарал дезагӀа долаш дола халкъ Дала кхелладац. Сигаленашкахьеи лаьттанашкахьеи вай пайхамарал дикагӀвар кхеллавац Дала. Вай элча везаваьв Дала шийна дукха везарца цхьана, шийна дукха везаш кхеллав Дала вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш царна доссадаьча хӀамашта тӀехьа вай вийца хиннав вай элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, воагӀаргва шоана яхаш. Да, Ӏийса пайхамара йоах: «Со венав шоана, со Дала шуга вайта волаш вола пайхамар ва со, ومبشرا برسول, кхаъ боаккхаш венав со, со пайхамар хилар совленца кхаъ боаккхаш венав со, برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد, Ахьмад яхаш цӀи йолаш, сона тӀехьа пайхамар воагӀаргва шоана яхаш, цу пайхамарца цхьана кхаъ боаккхаш венав со», йоах Ӏийса пайхамара. Муса пайхамара доссадаь, Ӏийса пайхамара доссадаь, ИбрахӀим пайхамара доссадаь долаш дола хӀамашта кхаъ баьккха вай пайхамар хьавийца воагӀаргва аьнна да. ИбрахӀим пайхамарои ИсмаӀилои, Ӏалайхима ссалам, цар из хьажцӀа хьаллоаттача хана Даьлага дуӀа дир цар, йоах: «ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم». ХӀай Веза хинна вола Даьла, царна юкъера пайхамар вахийталахь, элча Мухьаммад ва из, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀай Веза хинна вола Даьла, пайхамар вахийталахь царна. Царна дика долаш дола хӀама белгалдеш, царна ди ийца, бусалба дин ийца, пайхамар вахийталахь царна. Дала жоп делар цу ИбрахӀимаи, цу ИсмаӀилаи, вай элча вайтарца цхьана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар хьалха дӀабаха болаш бола жайнашта, цун куц мишта хургва, фу деш хургва, малагӀа хӀама деш хургва, малагӀа хӀама леладеш хургва, хьавийца хиннав Дала вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Царна из вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьалха дӀабаха, геттара кӀоарга жайнаш дийша болаш бола нах бий, геттара кӀоарга уж Товрат, Инжил, Забур, уж дийша болаш бола нах. Царна вай элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоай къонгал дикагӀа вовзаш хиннав царна из. Сов чӀоагӀа из Дала, цунна мел долаш дола хӀама, сов чӀоагӀа Дала хьааьннад царна. Дала сов чӀоагӀа из белгалваь элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоай къонгал дикагӀа вовзаш хиннав царна из. Дала йоах Къуръан тӀа: «الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون». Уж нах, йоах Дала, хьалха дӀадаха долаш дола жайнаш дийша болаш бола нах. Из элча вовза ма вовзар царна, йоах Дала, шоай къонгал дикагӀа ма вовзар царна из. Шоай къонгаш санна ма вовзар царна. Ший дезалхочул дикагӀа саг вовзаргвий сага? Вовзаргвац. Ший дезалхо санна ма вовзар царна из, йоах Дала. Дала иштта чӀоагӀа дӀа ма вийцавар царна. Цхьабакъда: «وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون». Бакъда-кх, йоах Дала, хӀаьта цхьаболаш бола нах, во нах, сий доацаш бола нах, из бакъдеш бацар, из хьулдеш бар-кх уж, из къайлакхухьаш бар уж. Цар фу даьд аьлча, пайхамара куцаш хийцад цар. Цу жайнаш шоаш искажать деча хана элчан куцаш хийцад цар. Масала, Дала средний роста хургва аьнна яздаьдий, масала яхаш, лакха хургва аьнна яздаьд цар. Масала, Ӏарбий хургва аьнна яздаьдий цар, Ӏарбий хургвац, кхыча къаман хургва аьнна яздаьд цар. Деррига уж элчан куц хийцад цар. Дала йоах Къуръан тӀа: цун куц хувц оаш, кӀезигача хӀамах хувц оаш элчан куц, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дунен кӀезига хӀамаш бахьан долаш хувц оаш. Шоаш цхьацца хӀамаш дезар яхаш хувц оаш пайхамара куц, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Элча дунен чухьа вож пайхамараш, вай яхача тайпара, хӀара къаманга хӀара пайхамар венав, цул тӀехьагӀа вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, деррига пайхамарал дӀа а кхоллаш, тӀехьара пайхамар ва вай элча. Вай элчано дена долаш дола шариӀат масса болаш болча наха къематди хьатӀадаллалца дина да. Вай элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала вож пайхамараш кхеллача хана Дала аьлар вож пайхамарашка: «وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين». Дала йоах, Дала чӀоагӀо ийцар хьалха дӀабахача пайхамарашка: аз шоана моллагӀа жай денна дале, аз шоана моллагӀа хьикмат денна дале, нагахьа цул тӀехьагӀа шоана юкъе Мухьаммад яхаш вола элча шоана юкъе вича, لتؤمنن به ولتنصرنه, цунца иман дулда ма да, цунна гӀо дергда ма да аьнна чӀоагӀо ийцай Дала пайхамарашца. ЧӀоагӀо ийцар цар, йоах: Веза хинна вола Даьла, нагахьа санна Ӏа тхона тӀехьа из пайхамар вайте, цунца иман дулда ма да оаха, цунна гӀо а дергда ма да оаха, аьнна. МоллагӀа хӀама тхона денна дале, цо яхар дергда ма да оаха, аьнна. ТӀаккха: «لتؤمنن به», قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري. ЧӀоагӀо яь дӀатӀаийцарий оаш, аьлар Дала. قالوا أقررنا, бакъда, Веза хинна вола Даьла, мукъарло даьд оаха, чӀоагӀо яь хьатӀаийцар. قال فاشهدوا, тешал де, аьлар Дала, وأنا معكم من الشاهدين, тешал дечарна юкъе со тешалхо ва шоана, аьнна. ТӀаккха вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏийса пайхамар юхавеча, Ӏийса пайхамар юхавоагӀаргволаш ва. Ӏийса пайхамар пайхамар ва. Ӏийса пайхамара Даьла воӀ вац, Ӏийса пайхамара Даьла вац. Ӏийса пайхамар Дала бахкийтта болаш бола пайхамарашта юкъера пайхамар ва, из пайхамар волга иман дилла дезаш бусалба нах, кхы болаш бола пайхамараш санна пайхамар ва из. Дала хьакхеллав из да воацаш, шийна лайна-м дар иштта. Даьла шийна лайнар хьадеш ва Даьла, ший безам бар хьадеш ва Даьла, шийна хьашт дар хьадеш ва Даьла. Далла тӀа, فلا تآمروا على الله, АллахӀа тӀехьа вай амар де йиш йолаш дац. АллахӀагара Ӏа хьан иштта хӀана даьд, ер Ӏа вешта хӀана даьд аьнна, вай ала йиш йолаш дац. Даьла шийна лайнар хьадеш ва Даьла. Адам пайхамар ма кхеллавий Дала, да воацаш, нана йоацаш. Ма чӀоагӀа тамаш я вай да воацаш Ӏийса пайхамар кхоллар. Из мукъарло деш ма дий. Из Адам пайхамар да воацаш хилари, нана йоацаш хилари. Ма чӀоагӀа Ӏийса пайхамар нана мара ца хиларца из Даьла воӀ ва аьнна дий. Цудухьа из Дала Адам пайхамар кхеллав Дала даи нанеи доацаш, Ӏийса пайхамар кхеллав Дала да воацаш, хӀана, шийна из иштта лайна-м дар. إذا أراد أمرا أن يقول له كن فيكون. Дала хӀама хьакхоллайча фу оал Дала? Хьахила оал, моллагӀа долаш дола хӀама хьахулаш да хьона. Саг вале, кхыйола хӀама яле, моллагӀа долаш дола хӀама АллахӀа хьахила аьлча хьахулаш да. Цудухьа АллахӀа хьахила аьнна хьахиннав Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха Ӏийса пайхамар Дала шийга хьаийцав Ӏийса пайхамар. Ӏийса пайхамар юхавар къематдийнах йоккхагӀа йолаш белгалонех белгало я Ӏийса пайхамар юхавоацар. Ӏийса пайхамар юхавеча фу деш хургва из, малагӀа шариӀатаца кхеллаш хургва из аьлча, вай Элчан Мухьаммад, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун шариӀатаца кхеллаш хургва Ӏийса пайхамар. Тахан бусалба наьха декхар дар фуд аьлча, тахан кхы болаш бола, цхьацца болаш бола писателаши, цхьацца болаш бола укх дунен хӀаман дика хӀамаш хьадаь болаш бола нахи-м дика ма бовзий вайна, пайхамараш бовзац вайна. Цудухьа бусалба сага декхар да хӀара бусалба сага ший цӀагӀа ва элча пайхамараш дӀабувцар а, уж пайхамараш пайхамараш болга белгалдар а, уж царца иман дилла дезаш хилар а, къаьстта вай пайхамар, цун фу довзар а, цун тайпа довзар а, из фу саг хиннав, из мишта саг хиннав, цо фу леладаьд а, цунца иман мишта дилла деза а, цо вайга даь долаш дола амар мишта хьакхоачашде деза а, хӀара цӀагӀара даьни нанни декхар да из пайхамар дӀавовзийта. Пайхамар дӀавайзачул тӀехьагӀа бусалба дина чу дукха эздий болаш бола, дика болаш бола къонахий хиннаб пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, пайхамара асхьабаш. Из асхьабаш, цар леладаь долаш дола хӀамаш довза, цар леладаь долаш дола куцаш дувца деза бусалба наха, из шоай дезалхочунна дӀа Ӏомаде деза цар. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай пайхамаро аьннад, вай пайхамаро: «لا يؤمن أحدكم», шух цаӀ иман дилла вац хьона, «حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух цаӀ кхоачаш иман дилла вац хьона. Ший даьли, ший наьнали, ший вешели, ший йишали, ший дезалхочоли ший дукхагӀа ца везе, шух цаӀ иман дилла вац, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элча волча веа вена цхьан дийнахьа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьлар: «ХӀай Даьла Элча, хьо дукха веза сона. Цхьабакъда укх лаьттан бутӀа мел долча хӀамал дукха веза сона хьо, ва пайхамар», аьлар цо. «Цхьабакъда сай дегӀал дукха везац сона хьо». ТӀаккха цхьа Элчано аьлар: «لا يا عمر, иман кхоачаш дац хьа», аьлар пайхамаро. Цхьа юкъ яьнначул тӀехьагӀа хьатӀавена аьлар цо: «ХӀай Даьла Элча, сона дукха веза хьо, укх деррига дуненал дукха веза сона хьо, укх дунен чу мел долча хӀамал дукха веза сона хьо, хӀай Даьла Элча, сай дегӀал дукха веза сона хьо». Из ма аьннадехьа пайхамаро аьлар: «نعم يا عمر, ва Ӏумар, хӀанз иман хьакхоачаш хиннад хьа», аьнна. Цудухьа вайна из вовзе, вайна из вовзе, вайна из дукха везе, цо яхар де бусалба наха Дала фарз даь тӀадиллад. Къуръан дизза Къуръан аяташ даьхкад, Къуръан хьалдизза Къуръан аяташ даьхкад, Элча вувцаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элча вувцар совленна, цу Элчано яхар де вайна фарз долга а, вай цо яхар декхар долга а, вай цо яхар де декхар долга а. Цу пайхамара тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвац. Дала йоах Къуръан тӀа: «ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين». Из пайхамар шун хьалха дӀабахача къонахашта юкъера цхьанне да вацар из, йоах Дала. «ولكن رسول الله», хӀаьта Дала вайта пайхамар вар из, «وخاتم النبيين», пайхамарал цунца цхьана дӀакъовлаш вайта пайхамар вар из, йоах Дала Къуръан тӀа. Даьла Элчано аьннад: «بعثت أنا والساعة كهاتين», ши пӀелг хьалхьекха, иштта ши пӀелг хьалхьекха, сои къематди ши пӀелг санна гарга да шоана, аьннад цо. ХӀана, сона тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвац, яхар да. «ألا لا نبي بعدي», сона тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара мутӀахьа хилар фарз долга, кхы цунна тӀехьа пайхамар воагӀаргвоацаш хилар. Цо хьа мел дена долаш дола шариӀат бусалба наха дин да, ислам да, цо хьа мел дена долаш дола дин. Цо хьа мел дена долаш долча динашта, дина юкъера цхьа хӀама, ер сона дац ер, ер са Ӏадатех дац ер, ер са хозача гӀулакхех дац ер аьнна, цунна духьал ваьнна вола саг кераста саг ва, цо мел чӀоагӀа ламаз дой, цо мел чӀоагӀа марха кхоабий, цо мел чӀоагӀа закат делий, цо мел чӀоагӀа хьажол дой, нагахьа санна цу пайхамаро хьаденача динашта юкъера цхьа хӀама цо сона денна дац, са дац, са къаман дац, са наха дац аьнна цо оале, сага керастал тӀадоагӀа, Дала лорадолда вай цунах. Дала йоах Къуръан тӀа: «ومن يطع الرسول», пайхамара мутӀахьа хиннар, «فقد أطاع الله», сона мутӀахьа хиннав из, йоах Дала. Цхьабакъда Элчанна Ӏаса хиннар шийна Ӏаса хиннав, йоах Дала. Элчанна Ӏаса хиннар шийна Ӏаса хиннав. Дала йоах Къуръан тӀа: «وما آتاكم الرسول فخذوه», цу пайхамаро шоана мел денна долаш дола хӀама, «فخذوه», из хьаэцалаш, йоах Дала. Деррига цо хьа мел деннар хьаэцалаш, йоах Дала. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Цо шуга дита аьнна долаш дола хӀама, хӀана аьнна шоашта цо дита ма аллара царна Ӏодиллалаш, йоах. Элчано ше йоах: «وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم وما نهيتكم عنه فاجتنبوه». Аз шуга де аьнна долаш дола хӀама шоай низ ма кхоачча хьаделаш, аьннад Элчано. «وما نهيتكم عنه فاجتنبوه». Аз шуга ма де аьнна долаш дола хӀама, فاجتنبوه, юхакхеталаш, Ӏадиллалаш из. Ер са дац, ер сона денна дац, ер са Ӏадат дац, ца яхаш, فاجتنبوه, Ӏадиллалаш из, йоах. Цхьабакъда Элчано деш дола нахьи, Элчано деш дола амари Даьла пурамий мара дац. Элчано шийгара хӀамаш амар деш вац Даьла Элча. Элча бокъо йолаш вац шийгара хӀамаш амар де, шийгара хӀамаш нахьи де. Дала йоах Къуръан тӀа: «والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Ӏочубожаш бола седкъах дув ма буъ аз, йоах Дала Къуръан тӀа. Сигалара Ӏочубожаш бола седкъ бий, цунах дув ма буъ аз. Даьла ший безам болча хӀамах дув баа йиш йолаш ва, цхьабакъда вай Даьлах мара дув баа йиш яц. Вай оалий: са да вахаш кашамаш, са нана яхаш кашамаш. ХӀама фу яха, мехка тӀа, о даьра дӀадесача, о даьра харц хӀамаш да уж чӀоагӀа, нийса хӀама дац из. ХӀана дац аьлча, Элчано аьннад: «من حلف بغير الله فقد كفر». Даьла воацаш кхыча хӀамах дув биа саг кераста ва, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано: «من حلف بغير الله فقد أشرك». Даьла воацаш кхыча хӀамах дув биа саг ширк даь ва, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Дала йоах: «والنجم إذا هوى», Ӏочубожаш бола седкъах дув ма буъ аз. «ما ضل صاحبكم وما غوى», шун новкъост тина ма вацар, эгӀаваь ма вацар, хьаькъалчура ма ваьнна вацар яхаш дув ма буъ аз, йоах Дала. «وما ينطق عن الهوى», шийгара деш къамаьл ма дац укхо ер. «إن هو إلا وحي يوحى», оаха шийга дӀаала яхаш, шийга оаха дӀадеш долаш дола амар мара ма дац, йоах пайхамаро, шуга дӀадувцаш дар. Дала йоах Къуръан тӀа: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». ХӀай иман дилла нах, Дала яхар делаш, Элчан мутӀахьа хилалаш. Далла мутӀахьа хила, пайхамара мутӀахьа хила, йоах Дала. «وأولي الأمر منكم», шоашта юкъе тӀаоттабаьча наха мутӀахьа хила мича хана, Далеи пайхамареи яхар цар хьаде мел яхача хана. «وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء», шо хӀамангахьа къовсалой, моллагӀа шоана юкъе цхьа къовсам боале, «فردوه إلى الله والرسول», Даьлага хьулаш, Даьла Элчанга хьулаш, «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر», Даьлагеи къематдийнагеи шоаш иман дилла дале. Лакха волча Дала ший иман, сабар лолдайна, из пайхамар вувца а, из пайхамар хьоахаве а, цунна мутӀахьа хила а, Дала мукъалехьа тӀехьа вай ха хуле, Дала аьнна дале, из пайхамар валар а, из пайхамаро леладаь долаш хӀамаш Дала мукъалехьа вай низ ма кхоачча хьоахадаьд-кх вай, Ахьмад. ИбрахӀим, бер яс хьона баркал, ИбрахӀим чӀоагӀа хоза белгалбаьккхай хьехам. ИбрахӀимас ма аллара, Элча дукха веза, цу Элчан тӀехьадазар, Элчано леладаь хӀамаш леладе, Дала иман вай лолда, цхьа хӀама тӀалатта АллахӀа низ лолба вай. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد. Вай передача шоллагӀа дакъа да хаттараш дашар. Вайна хаттарга хьежжа шун хаттараш белгалдаха хьожаргда тхо. ИбрахӀим, хьалха вай дайта хаттар да, ер хаттар дукха наха ухийта хаттар. Керта тӀа фазик боацаш ламаз мишта да? Керта тӀа хӀама тиллар из суннат да. Керта хӀама тиллар суннат да. Цхьабакъда керта хӀама тиллар фарз дац. Керта тӀа хӀама ца хилча ламаз хургдац. Керта тӀа хӀама йоацаш вола саг маьждига чура араваккха яха бокъо яц. Керта тӀа хӀама йоацаш вола саг, из моастагӀа лаха йиш яц. Керта тӀа хӀама йоацаш вола саг ламаз хургдац хьаяха йиш яц. Керта хӀама тиллар суннат да, маьлехь да. Цхьабакъда цхьацца даьхка долаш дола хьадисаш, Элча, عليه الصلاة والسلام, ше ламаз деча хана кертара хӀама Ӏояккха Ӏойолаш хиннав яхаш дола хьадисаш, уж даӀиф да, недостоверно оал царех, эрсий меттала аьлча, слабый хьадисаш да уж, хьадаьхка дола хьадисаш. ТӀаккха керта хӀама тиллар суннат да, кхыдолаш дола хьадисаш даьхкад керта хӀама тиллар суннат долга, белгалдаьнна деце а, хӀаьта цхьадола хьадисаш даьхкад керта хӀама тиллар суннат да яхаш. ТӀаккха цхьаболчар оал, ай, тешала къоабал ца веш волаш вола саг, керта хӀама йоацаш вола саг тешала къоабал веш вац, тешала къоабал ца веш вола саг, цо дечох ламаз хургдац керта хӀама йоацаш. Из цхьаккха шоайла, из тешал яхаш дола Ӏибадат, ламаз яхаш дола Ӏибадат шоайла валлахӀи отношени йолаш Ӏибадат дац из. Из къияс, цига даь долаш дола къияс, харцахьа къияс да. Из шоайла отношени йолаш Ӏибадат дац тешали, ламази. Тешала къоабал хӀана веш хиннавац из керта хӀама йоацаш вола саг? Из мишта да, тешал да наха юкъе эхь долаш дола хӀама дий, дукха хӀама, из хӀама хьадеш вола саг вий, из тешала къоабал веш вац. Из хиннад вай ГӀалгӀай мехка, гӀалгӀаша 100 шу хьалха, цу хана эхь хиннад керта хӀама йоацаш лелаш вола саг тешала къоабал веш хиннавац. Цхьабакъда тахан дукхагӀа болаш бола нах керта хӀама йоацаш лелаш ба. Цудухьа тахан вай керта хӀама йоацаш вола саг тешала вай къоабал ве веце, вай дукхагӀа ГӀалгӀай мехка мел бахаш дукхагӀа бар тешала къоабал бе йиш йолаш бац. Из тешали, ламаз яхаш дола Ӏибадат дий, разный ши Ӏибадат да уж. ВаллахӀи, укх тешали отношени яц укх ламазаца. Цудухьа керта хӀама йоацаш аьнна ламаз хургда, из тӀатиллар фарз дац, из тӀатиллача ламаз эшам хургбац, Дала мукъалехь. Цудухьа иштта, доктор Ахьмад, суннат да из керта хӀама тиллар. Дика да, ИбрахӀим, дӀахо дина хаттар да, ер хаттар да Крымский университета шоашта студенташ. Хьалха ламаз цӀа дар тхо, йоах. ХӀанз из кабинеташ да, цӀен из мотт дӀаяккхай тхогара, мишта дӀаяккхар моттиг? Яллахь, ма чӀоагӀа готта ба-кх уж. Ламаз цӀа дӀадаккхал готта из университет. Ламаз цӀа дӀадаккхал уж, готта балча ма чӀоагӀа готта ба-кх уж. Из университет, йоккха йолаш йола университет, ламаз цӀа дӀадаьккхача. Ламаз яхаш дола Ӏибадат доккха Ӏибадат да. Ламаз, из ше руководитель, из ше ламаз деш веце а, кхыболаш бола нах ламаз деш болга ха деза цунна. Кхыболаш бола нах ламаз тахан, из университете деша вагӀар аьнна, ламаз тӀера даьлча моттиг яц цхьа. Хьо хьа акъале мел волча хана ламаз тӀера доалача моттиг яц шариӀато. Цхьаккха моттиг яц ламаз тӀера. Мел чӀоагӀа дешар дале, мел боккха болх бале, ламаз Дала фарз даь, эггара чӀоагӀа тӀадиллача Ӏибадатех Ӏибадат да ламаз. Из харцахьа да, из иман ца хилар да, из нийса хӀама дац. Дика да, дӀахо хьайна хаттар да, жӀале дулх яь молхаш йоах. Туберкулеза дарбаш хилча динга мишта деза йоах? Тахан из нажас ма дий жӀали. Из нажас долга, цун дулх даа хьарам долга, из вайна белгалдолаш да, цунах цхьаккха шеко яц. Цхьабакъда нагахьа санна кхы долаш дола дарба дац йоах лораш, масала. Ер мара кхы дарба дац укхун. Ер мара кхы дарба дац, е дарба ца дой нагахьа санна, масала, е маьже талхаргйолаш, е лергволаш ва, ер мара кхы дарба дац аьлар лораш, де мегаргда. Но цхьабакъда ца деш Ӏер дезагӀа да, дикагӀа да, хозагӀа да. Нагахьа санна из ца деш дӀакхалхе, Дала мукъалехь, маьл хургба цунна, хьарам хӀаманца дарба ца деш из дӀакхалхе, Дала мукъалехь, маьл хургба цунна цунах. Дика да, диса ламази мархи мишта хьакхоачашде деза? Из хьакхоачашде деза, сихагӀа кхоачашде деза из. ХӀана, валар вайга хетташ мичад, валар хӀара дийнахьа, хӀара бийсанна вайна тӀехьа лелаш да валар. Цудухьа из хӀара минот, хӀара секунд сихагӀа хьакхоачашде деза цо, сихагӀа ший фард ӀоцӀенъе еза цо цу хӀаман. Дика да, ИбрахӀим, дӀахо хьайна хаттар да, коляска чу ваха саг ва йоах, когаш болхаш воаца саг ва йоах, могаш воаца саг унахо ва-кх ер. Цо ламаз де деза цар, бакъдий йоах? Дела, бакъ дац из хӀама. Из бакъ дац. Из хьаькъале мел волча хана. Цун из хьаькъале мел волча хана ламаз цун де декхар да цун. ТӀаккха мишта де деза цо ламаз? НизагӀа ура отта веза цун аьлча. Тахан ер дина атта даь да ер, Ахьмад. Наха дина атта даь да. Дала Къуръан тӀа аьннад вай Элчано йоах, Ӏалайхи салам. Элчано: «يسروا ولا تعسروا», хӀама атта делаш аьннад Даьла Элчано. «ولا تعسروا», хӀама хала ма делаш. «وبشروا ولا تنفروا», нахага кхаъ боаккхаш хилалаш, нахага дог дулийташ ма хилалаш йоах. Масала, духхьал жожагӀате ма ца ювцаш, наьха дог дилла, наьха, Даьллахьа, сона Дала гешт дергдац яхаш, иштта ма хилалаш йоах Элчано. Кхаъ боаккхаш хилалаш, Дала гешт дергда хьона, Дала къахетам бергба хьона яхаш, даим кхаъ боаккхаш хилалаш йоах пайхамаро. «يسروا ولا تعسروا», хӀама атта делаш, хӀама хала ма делаш. Дала Къуръан тӀа йоах: «وما جعل عليكم في الدين من حرج», Дала шоана шун дин хала даь дац йоах Дала. Дала шоана шун дин хала даь дац йоах Дала. Дала йоах: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر», Даьла шоана хало е ловш вац шоана, Даьла шоана атто е, шоана паргӀато е ловш ва йоах Дала Къуръан тӀа. Цудухьа хьай тарлуча тайпара, хьай коляска чу вагӀаш, хьай аьттув болча тайпара. Нагахьа санна хьайна из эца, хьай вӀаштӀехьа ца доале, кхыча сагага шийна хьаийцийта, хий Ӏокхарза, ший новкъостал дайта мегаргда, валлахӀи, харцахьа дац. Ше вагӀача тайпара, ший аьттув болча тайпара, ший маьже Ӏоерзача тайпара цо из хьадой, кхоана къематдийнахьа Далла гарга маьл хургба цун, фарз тӀера дергда цун Дала мукъалехь. Цхьабакъда фарз ламаз тӀера даьнна шариӀато цхьа моттиг яц саг хьаькъале мел волча хана. 15-ра ваьнна саг а, хьаькъале волча хана, кхалсага а, маӀасага а ламаз тӀера даьлча моттиг яц. Кхы меттел, нагахьа санна Ӏохайна вагӀаш цун де ца моге, Ӏовижа уллаш де деза цо. Ӏовижа уллаш цун де низ ца кхоаче, бӀарг Ӏомала кхы меттел де деза цо. Иштта чӀоагӀа да ламаз яхаш дола Ӏибадат. Цудухьа ламаз дита моттиг яц цхьаккха. Дика да, ИбрахӀим, дӀахо хьайна хаттар да, ламаз кара долаш дуӀа хӀама кийчдар мала пайда болаш да бусалба динга? Ламаз кара хилар берригаш пайда ма бий. Ламаз кара долаш саго хьадеш дола хӀама беркате хургда, хоза хургда. ХӀана, ламаз кара леладар из дика хӀама да чӀоагӀа. ХӀана, Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаз кара леладар, ламаз эцаш волча сага дегӀа тӀа къа дусаргдац хьона, гирин гаьно шийна тӀера гӀа Ӏотоссаш санна, цу къинош Ӏолегадергда аьннад цо. Цудухьа моллагӀа долаш дола, беркате дика долаш дола хӀама сага хьадеш хилча, цо ламаз ийца хьадича, цо хьадаь хӀама беркате хургда. Дала мукъалехь, цо хьакийчъяь йолаш йола хӀама беркате хургья, дика хургья, цунца беркат эца мегаргда. Дика да, къаракъи гӀали дохкаш йола тикача йола хӀама эцар мишта да? Цар рузкъа бӀехденна рузкъа да, хьарам да, цу чура хӀама эцар хьарам да, цу нахаца гӀулакх леладар хьарам да, цу нахаца эгӀазлол ца лоацаш, цу наха леладеш дола хӀама хоза хеташ, из дика хеташ, дӀаводаш волчун дегӀа тӀа иман дац, е цхьаккха хӀама да, е иман доацаш саг ва из. ТӀаккха хӀана, цар бӀехденна рузкъа да из. Цу шоай къаракъаца, цу гӀалица бӀехденна долаш дола рузкъа да, нах лорабалаш бахьа ба, цу тикашка хӀамаш ца ийша бахьа, е цу нахаца эгӀазлол лаьцаш бахьа. ИбрахӀим, цунах цхьа хаттар дар аз сога, хӀанз из хьарам ерг ховш, зӀамига бер хьаддац, зӀамига бер гӀали дӀайохкар, насвай дӀайолла мишта дац боккхийча наха? Вай хьаэцар хьарам хилча, йохкар хьатӀаэтта хьарам ма йий из. Бе дац, берага йохке, воккхачунга йохке, зӀамигачунга йохке, из йохкар хьарам да, цунах хьаийца мах хьарам ба. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن الله حرم الخمر وحرم ثمنها». Дала къаракъ хьарам даьд шоана, цун мах хьарам баьб йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وحرم الميتة وحرم ثمنها». Дала къе енна хӀама хьарам яьй шоана, цун мах хьарам баьб шоана. «وحرم الخنزير وحرم ثمنه». Дала хьакха хьарам яьй шоана, цун мах хьарам баьб йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Берага йохке, моллагӀчунга йохке хьарам да, харцахьа да. Къаьстта уж бераш, аз вай тӀоряхьаш цу даьна-нанна ца ховш, масала, бер из эца доаллаш хилча, цигача-м геттара чӀоагӀа сомалича баахьа, хӀаьта а мел чӀоагӀа цо самаваьле а, хьарам долаш дола хӀама хьадеш латташ ва-кх из. Дика да, дӀахо вайна хаттар да, саго къайлагӀа цхьа во хӀама хьадаьд йоах. ТӀаккха ше даьча во хӀаман дехкеваьннав из дег чура. Из наха юкъе гуш ца доалаш дусаргдий из хӀама йоах цо? Из нагахьа санна Далла юкъера хьайна Ӏа моттиг тоайича, Дала мукъалехь Далла къайла хьоргда-кх из гӀалат. Нагахьа санна Далла юкъера, Далла хьайна юкъе йолаш йола моттиг тоаяь, тоба даь, дехкеваьнна, из къа кхы дергдоацаш, Ӏа нагахьа санна тоба дой, Дала мукъалехь Дала из къа къайла хьоргда-кх, Дала мукъалехь Дала гучадоаккхаргда цунна из. ДӀахо вайна хаттар да, сесага бехк боацаш, цунца къиза хилар мишта да, цунга бала бахьар мишта да? Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي». Шул дикагӀвар шоай дезалашта, шоай сесагаца, шоай дезалашта дикагӀвар ва шоана, со шул дикагӀа ва шоана сай дезалашта, сай сесагаца, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Бахьан доацаш цхьацца къизал лелаяр, бахьан доацаш цхьацца яппараш яр, Ӏоттараш яр, бахьан долаш ма дий цхьадолаш дола хӀамаш, шариӀато могадаь доацаш дола хӀамаш. Бахьан долашке хьай де йиш йоацаш. Цхьабакъда бахьан доацаш, къаьстта уж хӀамаш кхалсагаца леладар харцахьа да, кхалсаг ийша хӀама я. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший дунен чу дӀаводача хана Даьла Элчано васкет даьд, кхалнахаца дика хилалаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Дала йоах Къуръан тӀа: уж нагахьа санна кхалнах шоана мутӀахьа беций, шо уж яхар деш беций нагахьа санна, хьанал долаш дола хӀама, уж яхар уж деш беций, «وعظوهن», эггара хьалха хьехам бе царна, йоах Дала, хоза дӀаала царга, йоах Дала. Нагахьа санна тӀаккха кхеташ беций, «واهجروهن في المضاجع», бийсан маьнге тӀехьа ца болхаш бита уж, йоах Дала. ТӀаккха мутӀахьа хулаш беций, «فاضربوهن غير مبرح», тоха царна, йоах Дала, геттара чӀоагӀа ца тохаш, геттара шортига ца тохаш, юкъера боарам, цун гӀулакх Ӏомадаргдолча боарам. ТӀаккха геттара чӀоагӀа яхар фу яхар да, дӀа хӀанз яхача тайпара, батагӀа мера цӀий дӀаухийташ, кертара моцаш йоахаш, из хӀама леладар чӀоагӀа харцахьа да, ирча да, маӀа саг ва, маӀа сага доастам да, ирча да, уж мо долаш дола хӀамаш. ХӀана кхалсаг юхалата, ший хӀама хьалдаккха цунна аьттув бац, кхалсаг ийша я, бахьан доацаш уж хӀамаш леладар харцахьа да, ший дезалашца дика хила, аьннад вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Дика да, ИбрахӀим, дӀахо вайна хаттар да, кхалсага хиджаб тӀа парз ма дий, тӀаккха из кхалсага хиджаб тӀехьашка дӀа-хьа лоалахаш Ӏояккха хилари, гаргарча наха сакъоаташ йоагӀаргьяц, къамаьл дувцар мишта? Хьажал, бакъдар аьлча, аз наха эггара хьалха фу белгалдергдар аьлча, из хьиджаб яхаш дола хӀама дий, хӀанз цхьа геттара вайна унзара даьнна, цхьа из хьиджаб яхаш дола хӀама нах цунах къехка-къехкаш. Хьиджаб яхар фу яхар, дӀахьулвалар яхар да из чу. Кхалнахага дегӀамаш дӀахьулда йоах вайга. Хьай безам бале хьиджаб ю, хьай безам бале гали доал керта, хьай безам бале барзкъа де, цхьабакъда Дала вайгех, вай кхалнахага Ӏоврат дӀахьулда йоах Дала. Дала ма йоах, хьиджаб тӀа йоах. Дала йоах, Ӏовраташ дӀакъайладаха. Дала йоах Къуръан тӀа: «قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن». ДӀаала йоах Дала, иман диллача кхалнахага дӀаала: «يغضضن من أبصارهن», шоай бӀаргаш Ӏохьулде ала царга. Шоай бӀаргаш лекха ца дезача ма лекха ала царга. «ويحفظن فروجهن», шоай Ӏовраташ лораде ала царга. «ولا يبدين زينتهن», гой хьона, шоай хозленаш гуча ма яха ала царга. Шоай хозленаш, Дала шийна енна йолаш йола хозле дӀакъайлаяьккха ала царга. «إلا لبعولتهن», моаршашта мара гуча ма яккха йоах Дала из хозле. Цудухьа ший дегӀ дӀахьулдар. Кхалсага Ӏоврат ламаза чухьнахьа, ламаза арахьа, укх лаьттан букъа тӀа мел бовр болча бусалба наьха барт тайнаб кхалсага Ӏоврат, юхьи ши кулги дӀа мел ийккхар кхалсага Ӏоврат долга. Из Ӏоврат дӀакъайладаккха йоах вай кхалнахага. Вай яхац хьиджаб яхаш дола хӀама, цу тӀа, цунах цхьа хӀама де, цунах цхьа из ирча даьккха дувц аз. Хьиджаб дегӀ дӀахьулдал. Хьай безам болча тайпара дегӀ дӀахьулде, хӀана из дегӀ гучадаккхар кхалсаго зинайна тӀавугаш бахьанех цхьа бахьан да. Кхалсага дегӀ дӀахьулдар декхар да. Фарз да цунна из дегӀ дӀахьулдар. Хьай безам бале хьиджабаца хьулде, хьай безам болчунца хьулде. Цхьабакъда дегӀ дӀахьулдар кхалсага фарз де Дала тӀадилла да. Из Дала ший Къуръан тӀа хьааьнна долаш дола хӀама да. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, тӀехьарча замана са уммата болаш бола кхалнах боагӀаргба хьона. Са уммата болаш кхалнах боагӀаргба хьона, тӀадувхаш а тӀадувхаш боацаш. Тахан вай кхалнах ба-кх уж. ТӀадувхаш а тӀадувхаш боацаш. Ах дегӀамаш дерзан долаш боагӀаргба хьона, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кортош кийчдаь хургба хьона уж, тоадаь хургба хьона уж кортош. Инкал тӀабагӀаш букъах тара кортош кийчдаь хургба хьона уж, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кортош кийчдаь хургба хьона уж, инкал тӀабагӀаш бола букъ санна. ДегӀамаш сеттадеш хургба хьона уж, хийра маӀа нах шоайна бӀарахьежаш хургба хьона уж. «العنوهن», наӀалт алалаш царна, «فإنهن ملعونات», Дала ший наӀалт аьнна ба шоана уж кхалнах, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано цхьаькха хьадисага йоах, ши нах ба шоана, ши нах ба сона бӀаргабайна бац, жожагӀате гӀоргболча нахах ба, аьннад пайхамаро. Таьрах цаӀ малув аьлча, уж шоай дегӀамаш гучадаьха болаш бола кхалнах ба. Ялсмале бахар меттел, ялсмале хьачукхетаргьяц царна, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа ший дегӀ дӀахьулдар, дегӀ дӀакъайладаккхар, из фарз да, из декхар да. Даьи наьнеи цунна ламаз ма де аьлча, даьца-наьнаца мишта хул? Из мо да-кх даьца-наьнаца из ма де яхар. Маро мишта оал, ший сесага кӀара йоалача хана дегӀ гучадаккха мишта аргда, хьаькъале волаш, сий долаш волча маро мишта аргда из? Хьалха вай, хьалха дӀабахачар, кхалсаг иштта арайоалаш хилча, цӀагӀара даьца-наьнаца мича йодаш я хьо, мишта арайоалаш я хьо, Цу формаца мишта арайоал хьо аьнна оалаш дар. ХӀанз маро йоах, Ӏояьккхе араяьл йоах хӀанз маро. ХӀанз дас-нанас йоах, из араяьккхе, дегӀ гучадаьккхе араяьл. Цул ийрча хӀама дергдац бусалба саго, бусалба наха. Цу фарза тӀакхийда волаш вола саг, из кераста саг ва. Цу фарзах ца баьша волаш вола саг, нагахьа санна умышленно, шийна ховш кехье. Цхьабакъда цхьавар хила тарлу ца ховш, фарз долга ца ховш, цо дечун Дала цунна гешт дергда, цхьабакъда из фарз долга ховш кехье. Цхьабакъда из вай мехка дагара кхайкадеш латташ да, из фарз долга, маьждигашка, телевизорашка, массанахьа кхайкадеш латташ да, из фарз да, шоай дегӀа мара дӀахьулде яхаш. Дика да, дера, Ясин ИбрахӀим, дӀахо дина хаттар да, иман чӀоагӀа денна бусалба саг юха, динга чӀоагӀа саг ва из йоах. Цунах юхавалар мишта ва саг? Харцахьа да-кх бусалба дингахьа юхавалар. Ирча да, дика дац, во да, кхы а чӀоагӀа чӀоагӀа вала гӀерташ хила веза саг, кхы а чӀоагӀа Даьлаца моттиг тоае гӀерташ хила веза саг. Дала йоах Къуръан тӀа: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله». ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, йоах Дала. ДегӀ хьожалда, йоах Дала, ше мишта кийчвеннав къематди. ХӀана, ше чӀоагӀа кийчвенна да юхавалар ва ер? Ше мишта кийчвеннав хьожал, ше фу кийчдаьд хьожал из. Дала лорадолда вай, Дала яхача хӀамах кусте даккха цо, аьхке хьожий вай, Ӏай тӀаювхаш йола хӀама мий сога аьнна. Аьхке хьожа, кхы хьожа цо, Ӏай баа сом бий сога аьнна. Из мо кхоана къематдийнахьа ший дунен чу хьожал из, йоах Дала, ше фу кийчдаьд. «واتقوا الله», тӀаккха Даьлах кхералаш, йоах Дала. «إن الله خبير بما تعملون». Оаш хьадеш дола хӀама Даьла ховш ва шоана, гуш ва шоана, шоана бекхам бе болаш ва шоана. Дика да, ИбрахӀим, вай передача лакха чакхъяьннай, ИбрахӀим, укхаза хьавара, хьехам бара, наха дайтача хаттарашта жоп дала хьона Даьла раьза хилва, ИбрахӀим. Аз вай хьежархошта белгалдоаккхаргда, вай студе телефон номер 69764 077 88 78. Цу телефона хьа а тоха, йоазонца шоай хаттар хьа а дайта, вай низ ма кхоачча хаттарга жоп ле хьожаргда тхо. Къахетамча АллахӀа барт болба вай, дикача хӀаман тӀа Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رسول الله.